siap panitia ala pakeota dope tu natal berikut ima tu natal ina songo lilin elektrik jala tabaide gawe inventaris ni huriata asa tapapungu manomose tapasaha tu panitia songo ni mabuwa siya kami tapapungu ma lilin elektrik ta pakeota dope nongani tu perayaan Natal ina mau liate. Sonari masuk mahita tu vokal grup sian wek 10 sada.